Jakże była małą, to nie wiem po jakiemu, w tym moim rejonie Hajduki panowała moda, żeby dziążka do kościoła na Boże Ciało we procesji albo we odpust szła obleczona za krakowianka. To był taki, nie wiem, jak strój krakowianki, sztykowany rozmaitymi cekinami. To była taka richtig nobilitacja. Ku temu miały być dyntki, tak się te korale mianują. Ja mam taką wersję już lat 50., które są takie trochę sztuczne. Prawdziwe dyntki, nazwa się bierze stąd, że to były dmuchane paciorki szklane, malowane i wiązane na szlajfka. Nie wiem właściwie po jakiemu, bo tak jak wspominam te procesje z tych moich roków za bajtla, to one były takie trochę pomieszane. Bo tak, grube baby, raczej starsze, szły w pięknych galandach, a dyć galanda, czyli taki wionek z tymi sam koralikami, one przypisane do młodej dziobky, miały żywotki i bufki, a powinny mieć jakle. No może też ten nasz bajtlowski strój krakowski był spowodowany tym, że my miastowe już nie bardzo wiedzieli, jak to tamto ma być obleczone, a być u mnie we familii starsze pokolenie chodziło w jaklach, jak to się padło po chłopsku. No, że to był taki strój, taki na bezstydzie, taki belejaki. Ale ja bym chciała poopowiadać o koralach. Leżą przede mną korale prawe i też mam na karku korale prawe. Lewe, czyli wszystkie, które nie były z korala, to były właśnie dyntki krakowskie, które się rzadko zakładało do stroju śląskiego, ale takie zwykłe, szklane, żigloki, bursztyny, czasami imitacje. Natomiast te korale to w każdej familii, choć jeden bicz korali, to była i historia, i wiele to werciło. Trochę wam powiem sprawią, bo to jest takie moje hobby, to muszę wam coś ich na ten temat powiedzieć. No i starsze są korale, które są cięte, takie jak wałki, i one w zasadzie powinny wyglądać tak jak te, chodziło na wleczyni, tak jak te, które ja sam mam. Jak macie doma takie korale, to one są no i starsze i one sam nie powinny mieć właściwie małych koralików, no powinny być supełkowane. Bo to swoja praktyczna strona, bo jak się kazik coś przetrze, to one się nie rozsypią. Jak takie korale macie doma, to one są no i starsze. One powinny być nieprzedzielone takimi małymi koralikami, no powinny być supełkowane, czyli po każdym takim jednym walcu taki mały knutel, bo jak to się przetrze, to śleci cały bicz, ale się nie rozsypie. No teraz są już takie nowomodne materiały, że trzymają się, chociaż ja tamtemu nie ufam, co roku je zawsze przewlekam. Jak macie doma takie bardziej okrągłe, to już są korale młodsze, bo takie to jeszcze mogą pochodzić z końca XIX wieku, a takie okrągłe to albo z początku, albo nawet troszkę później. Czyli w walce są no i starsze. Jak się podziwocie, to ja sam mam też korale, które są takie trochę baryłkowe, to są lata 60. i był taki czas, że kobiety, eleganckie paniusie nosiły korale, nawet taka była piosenka, którą śpiewała Maria Koterbska, korali sznur zgubiłam dzisiaj, jaka szkoda, no pewnie, że szkoda, ale takie
najbardziej stare, najbardziej wartościowe to są właśnie te korale, których nie napoczął jeść robok. Czyli jak się podziwimy, jak są tam takie maluśkie, czerwone punkciki, to znaczy, że te korale zostały już niestety napoczęte przez jakiegoś chroboka. Samą korale koloru koralowego na łososiowy i do śląskiego stroju taki typ korali raczej jest preferowany. A tu mam korale czerwone, które raczej występują przy stroju krakowskim. Zanim wam o tym sznurku opowiem, bo on ma swoja historia, to jeszcze żeście może zauważyli, że sam mam przywiązane krzyżyki. Właściwie to taki typowy śląski krzyżyk to jest ten. On wygląda, że jakby był złoty, on nie jest złoty, on jest z messingu, czyli z mosiądzu. Nie jest pełny i nadmuchany, a driny jak Kalifornia. I sam nie ma pod Jezuska, czyli pasyjki, to są rozy. Jest przywiązany czerwoną wstążką, no i sam po drodze mam jeszcze dwa insze. Jeden też jest z korala i też sam są jakieś kwiatuszki. Ten motyw tych rozków, on się przewijał przez cały strój śląski i na tych sztikowanych koronkach, i na fortuchu, na purpurce, bo rozy to jest rych tych najpiękniejszych kwiatek, a ślązoczki są piękne jako i rozy. Skąd korale kobiety miały? Z różnych, że tak powiem, rzeczy. Jak dziołcha była młodo, chciała się wydać, a nie miała pieniędzy, szła do posług i całki rogi roboty to był taki jeden sznurek, tak, ten. Jeden rok roboty, taki sznurek, ale co to wleciło? Mleczno krowa albo 3 morgi, czyli już to je miała. Jak była bogatą z domu, to mamulka z babką dociepli tam 1 albo 2 sznury. Nie wiem jak jest u was. W mojej familii było tak, że za każde 5 roków takiego ganobliwego pożycia to dostawała kobieta od chopa taki jeden sznur. Ja mam to z całej familii, także to nie jest tak, że ja taka była dobro, o nie. Ale to już jest tak od pokoleń. Jeszcze zanim wam o tym sznurku opowiem, to chciałabym padać, że jak się dziołcha wydowo na Śląsku, to ona nie ma tych korali, ona się nie paradzi. Ona ma na zielonej szlajfce medalik. I ta zielona szlajfka jest magiczna. Ona nabiera przez ten sakrament małżeństwa, przez ta obecność w Kościele, przez te błogosławieństwo takiej mocy, że w sepetach mają taką szlajfkę kobiety, miały. I jak to był chory, to kościinać jak uszczygali, musiał zjeść i popić, albo go głowa bolała, czy miał gorączka, to składali ta szlajfka i przykładali i ponoć to mijało. A co to są? No to powiem wam tak, no mam słabość, kupuję się też korale. I historia tych korali mnie wzruszyła, a z tym synkiem, co mi je przedał, to utrzymuję kontakt. Na święta posyłamy se życzenia i to jest, ja jest bardzo dumna, że on mi to przedał razem z tą historią, którą dołączył, bo on jest stąd i te korale są stąd, zresztą widzicie, że barwa mają inną. Korale te podarował jego pradziadek, jego prababce. Ponieważ on pochodzi ze wsi, i to wszyscy pochodzili ze wsi, to jakby drugą strona poszła. On mi te korale dał w takim ślubnym prezencie. I ten synek posłał mi zdjęcie z tego ślubu. Wiecie, ujęło mnie cosik, co mi tak przemówiło, że czasy się mają prawo zmieniać,
Chociaż jakby mi kto kiedy powiedział, że w tej dyskotece siedziała bez przerwy, że ja tak by nagodać, że nie, że tradycja, ja by w to nie uwierzyła. Czasy mają się prawo zmieniać. I te zdjęcie, które ja dostała z tego ślubu z 1923 roku, mi o tym powiedziało. To było zdjęcie wszystkich gości weselnych ze wsi. One byli wszystkie w ancugach, te chopy, a kobiety były w garsunkach. Nie wiem, czy czarnych, w każdym razie ciemnych, bo to było zdjęcie czarno-białe. Miały one garsunki, takie hecki za kolana, białe bluzki i widać było, że to nie ich obleczyni. Tam żadnego nie było po chłopsku, żaden nie miał chuściny. One wszystkie chcieli tak pokazać, że one są nowomodne. Na samym dole, na centrum tego zdjęcia siedziała młodopara. Panna młodo, ona też miała ta garsunka, ta biała bluzka, te konale już miała założone i ona się też dziwała do aparatu. A ten pan Kazimierz, bo tak miał na imię pradziadek tego mojego sprzedawcy, on się tak radował, że on się ta dziołcha bierze zasia, że on się siedział do niej bokiem i się dziwał.